Ndizamubonisa ke ngoku into yoba amagqirha thokoza koko kwanto nabantu abaphila ngokwethasi nabantu abaphila ngokwenkonzo. Thina siyakwazi ukwenza izinto mabangasijongeli phantsi nabasifunayo. Masicama kushini. Onele into yobana kuvuseleleke izazela zabantu abathwasayo bayeka intsimbi. Ndinqwenela into yokubana ithi ungena eziqondweni, utshintshe ukuthetha, utshintshe ukwenza, utshintshe ukucinga, utshintshe ukunyathela, utshintshe ukujonga. Masicama kushini. Noba kokwenu bekusithiwa into yobana siyazi lokugula kwakho. Makuthi xa kumanyelwa la ngoma kuthiwa bongena esiphehlweni ngoba nantsi imfundiso phakathi kwenkonjane zomntu. Ndivumani mfondini mabandla nje akwathahla banayena kwangqongqosho kwahlama ngobubethe. Sinqwenela naba bantu bangathathi intweni ebugqirheni. Masicama kushini. Bonakala into zabo zivuleleka. Athi umntu ayimamela le ngoma awulayita impepho ubonakala ubuhlwele bakho kwabo busisa ngethongo. Sithi mani le ngoma yenkonjane ezofa kwisivuselele lapho thina besixoxa ibhunga kubantu abaleli ukuthula kwilizwe lenyaniso. Sithe thina sawuthetha kwabonakala ukuzisa ukhokho dadu bawo phakathi kweziduko ngeziduko zonke. Into yobana ngoku siza kuzisilotho bathwasa banekhaya. Ndithi ke vulani ifowuni zenu. Fakani unqinqinqi subscribe thetha kahle makazi masicama kushini. Kwenzela into yoba kubone into yobana amagqirha abalulekile. Ndiphakamisa izinga lamagqirha ndithi bayethi. Ndiphakamisa izinga labantu abamnyama ndithi bayethi. Ndibhala incwadi mna ngenkonjane ezofakwa ndithi bayethi. Ndibhala incwadi mna ngamagqirha onke ndithi bayethi. Ndibhala incwadi mna ngabantu abamnyama ndithi bayethi. Ngoba kuzawuba kwixesha lokuthula kwam ukubonakala into yobana kuthiwa nanku lo mntu objurwa kutsho. Thethwa ngomampondo uthahlaba kanayini. Nalapho ukhoyo nokwezi ndakubiza sihlwele isihle wena nje kecama nanjengomntu wawusithi ngela xesha wawusaphila funeka senze ishenji ndufeze sikile umnqweno wakho ncincelele makube Nkosi makube kuhle njalo siyacama kusha mayivele ngolelani